Raja Ampat keindahan dunia yang tiada duanya, tetapi pemerintah yang kejam ingin membangun tambang nikel. Pemerintah datang membawa berbagai alat berat bersorak. Raja Ampat akan segera dibangun tambang nikel demi kemajuan negara. Pada saat alat berat akan bekerja, kucing super pun langsung hadir dan mengatakan hentikan, kalian akan merusak ekosistem Raja Ampat. Pemerintah menjawab, kau hanya seekor kucing tidak tahu apa-apa. Seketika kucing super pun marah dan menghancurkan semua alat berat dan membuat pemerintah mundur. Kucing super mengatakan, jangan berani hancurkan alam hanya karena keegoisan kalian, ingat selagi ada aku Raja Ampat akan aman selalu.